Selamat lemai ngagai semabala kita tis mampai bergulang kami ba Aiban di pancar terus dari studio BRTM Kuching Aiban Sarito hari 5 8 hari bulan 4 bergulang aku Bumawin kita ngepun ke Aiban nama itu ngau berita tu. Pemujur program bertujuk COVID-19 bangsa PICK udah nentu ke tebal lagi pesakit COVID-19 seminak bisi tanda kena rampit di Endak Raya. Menteri Pengerai Khairi Jamaluddin Madah bak timpuh ngalih ngagai renggan endemik semat 98% kes endemik COVID-19 seminak ngubah diri bak rumah serta hendak dibaik ngagai hospital. Khairi Jamaluddin bak Twitter yang madah ke 97.6% pesakit COVID-19 kuarantin bak rumah, 0.2% bak palan kuarantin ngau ngubat COVID-19, 2% bak hospital, 0.1% bak ward ICU tang hendak ngena oksigen ngau 0.1% bak ward ICU serta ngena oksigen. Yang madah pengawak matau tik diperjalai kepalan pengawata COVID-19 ngena cara maya VCAC bak aplikasi My Sejahtera netap ke pesakit COVID-19 patut ngisi POM Health Assessment Tool HAT 2 kali sehari pasal gaya pengerai sidak. Lebih 70% kes COVID-19 bak rumah ngisi HAT ninteng hari dikenal nentu ke bagi kes raya tik patut dibaik ngagai hospital. Ia madah antik semak data HAT pesakit COVID-19 majak anda manah notifikasi dekat dianjung nur nentu ke pesakit patut datai nganyun diri ngagai palan pengerai. Nakal kemari 58,780 ekor nebiak ke berumur 5 nyentuk ke 11 tahun di Malaysia sudah nembuk ke tujuh vaksin COVID-19 hari program bertujuh vaksin COVID-19 bangsa ke nebiak miat PIC Kids. Nitih ke penerang hari laman web COVID Now, 1,354,514 ekor nembiak miat tau ke 38.2% habis nadai sudah nerima sitik dos vaksin. Nembiak ke berumur 12 nyentuk ke 17 tahun bisik 2,856,360 tau ke 91.8% sudah nembuk ke tujuh vaksin sidak, lalu 2,956,063 tau ke 95% habis nadai sudah nerima sitik dos vaksin. 15,899,713 tau ke 67.6% orang besar tuai di Malaysia sudah menerima booster dos, lalu 22,955,772 tau ke 97.6% sudah nembuk ke 2 dos vaksin. Kemarin megak 29,734 dos vaksin sudah diberi ianya 15,374 dos kedua, 10,639 booster dos, ngau 3,721 dos keterubah. Tungujung ke penyampau dos ke sudah diberi hari program PICK manggai 69,101,615 nakak kediatuk. Sarawak ngau Sweden uli negap ke pengawat randau ngau gempung kerjasama bak maya bengkas sektor. Duta Besar Sweden ke Malaysia Dr. Joachim Bergström madah tunyengkau bak sektor infrastruktur pengangkut ngau teknologi pemadah. Sweden is working in a number of different sectors in Malaysia already, in the transportation industry, in infrastructure, in IT and technology. We are also strong in waste management, energy. Ia bisik benar pengharap kalai kaul bak pengawat randau engkau kerjasama bak mayuh bengkas sektor tu udah dikemujur dari pengawat bertukar penau penelbak kelebih lagi bak pengawat Tik Meruan. Dutanya madah ke Sweden ngembuan komuniti dagang di Cukup Mana di Malaysia, lalu nakak kedatuk kira 100 buah company Sweden bisik dibuka di menua tu. Dr. Joachim masuk ke jakut tu udah tik nemuai meribasa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Kuching. Penemuannya ke Terbahaya ke Sarawak udah tik dipadu mangkuk pengawak dalam bulan 8 tahun Siti Nyin kemari. 10 buah agensi pengelikun ngau penerit adat tiga wak maya Hari Raya Aidilfitri nerima bantu hari perintah menua bak sebengkah pengerami ke diatur bak Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Sarito tadi. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngau binia Puan Sri Datuk Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang bisik ngau nguluk pengerami simbolik Sumbang Seh Raya 2022 ke diatur upis orang induk ngau ruang bilik Sarawak nintiang tahun kenyau hari tahun 1990 subak.
Berjaku bab pengeraminya Premier Sarawak merik terima kasih hagai semua agensi penglikuan ngau penerit adat di Sarawak laban ti usururan komited nyaga penglikuan ngau pengelantang menua kelebih lagi maya musim pengerami. 11,500 kotak sumbangsih ti ngundan barang pemakai dekat di sadu ngagai tiap ikut orang hari semua agensi kebekawal nanti dibanding ke 10,050 kotak bak tahun sitik ngin kemari. Kotak sumbangsihnya diserang ngagai agensi bakar Raban Sedadu Malaysia, Polis Diraja Malaysia, Agensi Maritim Malaysia, Opis Bomba ngau Penyelamat Malaysia, UPS J Malaysia serta Rela. Inisiatif Gagasan Anak Dayak Sarawak GADS dekat ngada ke konsep baru berserimbai ngau Ari Regawai yang ngatur gawai bazar diperhati oleh Nyika Perkara Ekonomi Baraban Bangsa Dayak di Menuatu. Sapi Menteri Infrastruktur ngau pemansang penyangkai kapal Sarawak Datuk Majar Renggi Madah tu setipak ngau pemansang kemayari ngau konsep ngujung ketuk megak mai ubah ngagai pengerami Ari Gawai. Datuk Majan Renggi Madah ukai seminatnya di palan alai pupur bangsa bertemu tu megaknya di siti ari cara kena ngerapit ke kawal. Yang ngarap ke programnya diatur ngau menyana agi ngambil gawai bazar dudi hari lah olehnya di produk dagang temuai serta merik penguntung ngau mantuk memansang ke menua. Datuk Majan Renggi masuk ke Jakarta bab pengerami makai lemai pra berjadi pegawai Dayak Bazar 2022 tingari ke sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Ugambas di Miri. Gawai bazar ukais minat kena ngelaku ke pemakai asal hari Menuatu, tak megaknya di palan alai mandang ke adat engau main asal Raban Bangsa Dayak di Menuatu. Bak pengerami kesama Datuk Majang Madah ke agih belanja RM35,000 hari Datuk Amar Douglas diberi ngagai GADS engau tuju kena berjalai ke program sidak. Perintah menua ngebuat undian terbuka serta sedia nerima buah penemu pasal Servis Center Sarawak Serian. Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Jaul Sameon Madah pengawaknya berguna benar kena ngangkat ke pemanah servis ngagai rakyat di Menuatu. Kalau ada kelemahan yang boleh diperbaiki, kita akan perbaikikan. And over time, we will be improving our services. We will also make sure that people come here feel comfortable and they can get the service fast. Yang penting ini convenient, cepat. Ia madah pemanah servis ngau fasiliti ke guna orang tik timpang pendiau, ngau orang ke udah tuai umur tik ngadu ke pengawak bak palannya megak patut dikemerat, dikena nangku peminta mensiamayu dudi hari ila. Datuk Amar Jaul mansut ke Jakarta ngagai pengarang berita udah tik berjadi Servis Center Sarawak Serian bak palan pentadbiran Perintah Sarawak bagi menua Serian. Disediakan ngau mayu macam servis bakal counter servis, kios, self-service, portal ngau aplikasi bak telefon pintar, dekat ngelangkas kagik pengawak orang bak bagi menuanya. Dalam tempoh sehari aja habis nadai 500 ikut orang bisik datai ngadu ke pengawak bak palannya. Lalu kenyawari palannya dibuka bak bulan 9 tahun sitiknya kemari. Palannya udah merik servis ngagai lebih 28,000 ikut orang engau lebih hari 41,000 transaksi. Palandur munuh babi di Krokop Miri sudah diasuh tutup ensana setiap ngau Seksyen 25 Undang-Undang Pengerai Mensia Mayuh Veterina 1999 dikena nagang sakit babi Afrika ASF hari ke Majak Ngerekai. Menteri Bertanam Bertupi Moden ngau pemansang kena menua Datuk Seri Dr. Steve Berundi Utomadah pengawak nutup palan tu diperjalai ngambil kepalannya oleh dipersi engau manahgi. Datuk Seri Dr. Stephen madahkan dikena napik peminta daging babi di Miri, UPS Veterina Sarawak JPVS ngemendar ke orang mai daging babi hari Sibu, semarahan ngau kucing. Tajak pihak pengawak mai babi hidup ngagai bagi menuanya udah diketuka dulu. Ia megak madah ke bagi menua Seriaman ngau Serian udah ditetapkan jadi genturung penyaga penyakit ASF kebaru berduduk hari report Berita Indonesia pasal pengerekai penyakit ASF di Kalimantan Barat. Babi bak kampung Mapu Kijabu ngau kampung Daha Kisau di Serian megak udah ditetapkan Makmal Veterina Sarawak positif sakit babi Afrika. Datuk Seri Dr. Stephen megang lalau orang ke nupik babi ngambil ke nerit ke biosecurity ladang sidak dikena nagang pengerekai igip penyakitnya. Majlis Pengakap Sarawak MPS meransang Raban Biak ngau ngambil bagi bak pengawak Raban Bangsa. Sapit yang dipertua MPS Datuk Muhammad Safri Abdillah Madah tunjukkan mayuh bengkak program tidak diatur bak sepemanjai bulan Ramadan tu ngau Aidilfitri tidak datai.
Perkaranya dipansut ke Yampu dah tik medap programnya ke diatur ngau mujur bak meritam limbang kemari. Kita telah mengagihkan bubur lambuk kepada masyarakat di Kampung Meritam. Ia adalah satu program di mana pengakap daerah limbang merapatkan diri mereka dengan masyarakat di setempat. Yang madah sidak megak dekat ngatur program berkemah dikena mantuk ngangkat ke pemanah ulah ngau disiplin kelebih lagi 6 biak sekolah. Yang masuk ke Jakarta ngagai pengarang berita dah tik nguluk program sungkai santai ngau nyadung bubur lambuk Majlis Pengakap Daerah Limbang bergulai ngau rukun tetangga ngau komiti Kampung Meritam di Limbang. Yang madah pelilih limbang jadi Siti Ari Palanti dekat di Gagak Palan alai berjalai ke program pengangkap. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban Kitai kelemah itu, tajapan Kitai sudah divaksin penuh serta ditenduk ke bak sekedar perkara tang anang Kitai telunggak-lunggak. Terus ni tiaka SOP kena nyeliah ke penyakit COVID-19 hari ti berampit. Jadi untuk aku Bu Mawin madah ke diri, mumpuk dulu.